Pangdin pu abangphu Karbi akhei aphan nanglangplotsi akele kangton kilitpik ajok AJYCP asongso dak pherangke amei kangni. Jirikindeng Climber Club aphi tovar pondet ajok ning kangsamsi kachepaklang. Tovar ta kenangsot lapen osomar kejui kapathu aphi ta kenangsot. Tovar jongsi field 40% alongle ponvekji pulote KAAC pen nangdampi ra nangselampi pamelo. Amreng MAC constituency arlo headquarters Jirikindeng adung het Phangcho rong riso ejang atum pathu kejui adim nangji pura rong akung along hidi field alongle chekhangdun. Non het jong Jirikindeng Hemphu Mukrang pathu aklam kopine kenangsot pen hidi chipri nangkok. Bangso ajok Chingri Club ahidi alongsi MAC Cup Football Tournament, Chairman Cup Football Tournament lapen ason lason kapathu tame dak padoponlo. Bonta kedamtang Thaksai arong along CEM interaction amei ahut CEM chechakponlo. Thaksaki lapen Jirikindeng adak tovar prapjin pen semarponpo pu chechakdet pen tovar ta semarponphitlo. CEM aphan ning samjin pen tovar keponthek apot alanglitum ta choroponlo. Bonta isi kechokche ke nelitum Chingri Club alongle mate field nangponpidet abang alanglitum aning chepa-oipon. Athe contractor Mensing Phangcho alangli ke chingvaiponlo. Tovar ke field anatthu ponpe ra rong arlo lut choksi pon nangpo pu chingvai-et aphi tovar ke kek pen contractor mathaponsi aning kehang aling ponsi nelitum a-field ke achitim pondetlo pusi alanglitum aning keduk pen pherangke atum athengno chepaklangpon. Lasi non alanglitum hangponlo tovar rong arlo pensi pon nangpo lapen nelitum a-field nangpachokpi nangpo kalite adung alongle nangnampi ra nangselampi pame nangpo pusi KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan choningripon. Nelitum, nanglitum pini labangso nelitum Climber Club along nangkahumri thek apot nanglitum pherangke ahin aphan pusitame nelitum ahin pen kurvang thung pajirlo. Lasi pini labangso a-field abang kopi pusi itum pini nanglitum nangkahumri along nelitum chepaklang nangkok alamthe abang lapuson henlo. Nelitum kedamtang tame ladak itum ajat non seta itum ladak Jirikindeng Stadium abang ke non masi semar boilang masi itum ladak abang ke MAC Cup, Chairman Cup pusitame daksi non football puno cricket puno itum daksi pathubom lapen rong atum tame ladak nangsi charlibomsi aber pusitame pathudunbomlo international kali seta district along abang ke pathudunbomlo. Sitame non pini ansi an abang ke nelitum labangso a-field abang kechengko kasalve abang ke itum along pini an kethe ding atum ta dolo sitame contractor atum ta dolo, halaso atovar abangsi survey ponlo. Bonsitame non pini arni abang ke nelitum rong asor atum ta chinine, laso a-field abang ke ladak nangpahat po do. Sitame itum halaso abang ke kosonsi laso a-field aphan kese ponji ma, kapamesenji aphan abang ke ilitum halaso ta matha ponlo, lasi laso kamatha pensi itum rong arlo ponpelo. Sitame non abang ke ladak vandet abang ke, labang itum abang ke field abang ke henodaklo, lasi kalokson abang dokok. La kalokson abang dokoklo. Lasi ilitum abang ke kipu kangtung abang ke mane jate nelitum a-field abang ke nangpo. Mane la itum Autonomous Council along CEM aphan pusitame ilitum, nelitum club hoi pen mate rong isi hoi pen abang ke kachiningri ba lapuson helo. Itum labangso field abang ke kai ateng, kai amang abang ke ilitum aphan mesen nangji pusi nelitum ahin pen nangchiningridunlo. Ya, seta khela abang, khela nodak, no? Khela abang, lapen khela nodak. Jongsi ako labangso tovar abang panipo pulo tangte dak abang kalokson abang la school hem non temporary dak Jirikindeng Assamese High School building dak kekim mek avelang. Jongsi along kaprek pen jongsi ako pathepo pulo tangte school hem ta loksondunpo. Lapen ke non mat ke field abang ke dolang thurong seta kepathu me a-field abang kalidetlo. Labangso tovar kepon ahut rong asor pen contractor angbong chingki chingvai ave ma? Kachingki chingvai dolo pusi dak rong amekar atum nangchethan seta neli kachingvai along chetongdun longle. Seta alanglitum report nangpi ateng abang ke lapen ke dak Jirikindeng Climber Club riso ejang atum abang ke hako nelitum ave pensi labangso field abang patheponlo. Lasi along kaprek pathu thai ave amatsi daksi penang an khela kedamtang ta la MAC Cup tangho, Chairman Cup tangho, lahai seta daksi khelalo. Seta non abang ke tovar pon-et amatsi pining abang ke lahai khela dhula riso ejang atum ta kavedetji asonsi thek-un long. Pini bangso pherangke amei kangni pon nangkok atheke Abdul Milik asopo Samsu Uddin pu abangphu Doboka Updali Ward number 7 Hojai District asor Karbi Anglong arat aphan mate Karbi akhei aphan nangkelangrok pen kijuno dak alamthe nangji pu aret ke mentu neta arju-un-e lapen chechakche. Laso apotsi pini AJYCP Central Executive Member Jitu Phukan lapen ari sangho atum pen pherangke amei ingni ponlo. Pini bangso pherangke amei along kaningjepon ateng ke Samsu Uddin aphan sodak akangsai kelongvekji aphan Bokajan Police Station along lamhoi alo mate FIR pidamlo. Tangte AJYCP Central Executive Member Jitu Phukan pen lamthe angton pen arju-ik pontha. Deopani pen Wilson Teron report, North East Pei News. আৰু যে কাৰ্বি চুদা, আৰে তো আমি কাৰ্বি সংগঠনৰ পৰা কৈ আছো, তুমি ফেচবুকত আহি গালাগালি নকৰিবা। আৰে ঐ কাৰ্বি, শুন দে, Facebook social media এইখন তোৰ বাফাইতি ছ'চিয়েল মিডিয়া না কেলা, মই কৈ আছো তোক। ফেচবুকৰ এই ছ'চিয়েল মিডিয়াটো তোৰ কেলা বাফাইতি ছ'চিয়েল মিডিয়া নহয় এইটো। এইটো তোৰ দেউতাকৰ ছ'চিয়েল মিডিয়া নহয় কেলা কুকুৰৰ পোৱালি। এই কুকুৰৰ পোৱালি গোটেইকেইটাক কৈ আছো, তহঁতৰ বাপ দেউতাকৰ ছ'চিয়েল মিডিয়া নহয়। এইটো অষ্ট্ৰেলিয়াৰ হয়, USAৰ হয়। এই ছ'চিয়েল মিডিয়াটো, এই ফেচবুকটো USAৰ হয়। কেলা কুকুৰৰ পোৱালিসকল, আজি যদি ফেচবুকটো বন্ধ কৰি দিয়ে, ফেচবুকটো বন্ধ কৰি দিয়ে, তহঁতৰ গান মাৰানি কুকুৰৰ পোৱালিসকল। আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদৰ কাৰ্যালয়ত সৰ্বপ্ৰথম আমি সাংবাদিক বন্ধুলৈ আন্তৰিক শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছো। আমি আজি সংবাদ মেলখন দিয়াৰ মূল উদ্দেশ্যটো হৈছে কি, আজি পুৱা ছ'চিয়েল মিডিয়া তথা সামাজিক মাধ্যমত এটা পোষ্ট দেখিলো। এজন ব্যক্তি, তেখেতৰ নাম হৈছে শামছুদ্দিন, পিতা আব্দুল মালিক, ঘৰ ডবকা, ওদালগুৰি গাঁও, ৱাৰ্ড নম্বৰ 7, জিলা হোজাই। এতিয়া আমি এই ভিডিঅ'টো পোৱাৰ লগে লগে তেখেতে কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰ্বি জনগোষ্ঠীক যি অশালীন আৰু বিৰূপ মন্তব্য দি গালি গাজাল কৰিছে, গালি শপনি পাৰিছে, সেইকাৰণে তেখেতৰ ওপৰত আজি ছ'চিয়েল মিডিয়াৰ ওপৰত যি তেখেতে বক্তব্য ৰাখিছিলে, সেই বক্তব্যৰ বিৰোধিতা কৰি আজি আমি বোকাজান থানা আৰক্ষী বিষয়াৰ ওচৰত এখন এজাহাৰ আমি দাখিল কৰিছো। আৰু আমি মাননীয় বোকাজান মহকুমাৰ আৰক্ষী বিষয়া তথা ভাৰপ্ৰাপ্ত আৰক্ষী বিষয়া গৰাকীক আমি অৱগত কৰিছো যে অতি শীঘ্ৰে এই ব্যক্তিজন, যিজনে কাৰ্বি জনগোষ্ঠীক যি বিৰূপ মন্তব্য, অশালীন বক্তব্য যি গালি গাজাল কৰিছে, তেখেতক গ্ৰেপ্তাৰ কৰি পেলাই আইনৰ যোগেদি কঠোৰ বা কঠোৰতম শাস্তি দিবলৈ আমি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে দাবী জনাইছো। আৰু আমি ক'ব বিচাৰিছো যে কি, এনেকুৱা ব্যক্তিসকলে যি সামাজিক মাধ্যমটোত যে দিয়াৰ তেওঁলোকৰ যে সৎ সাহস হৈছে, সেইটো এটা কিন্তু আজিৰ তাৰিখত চিন্তনীয় বিষয় হৈছে। সেইকাৰণে আজি আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতিয়ে ক'ব বিচাৰিছো যে খিলঞ্জীয়া জাতি জনগোষ্ঠীসমূহৰ ওপৰত অসমত কোনোবা বহিৰাগত বা বিদেশীয়ে যদি এনেদৰে আক্ৰমণ বা বক্তব্যই যদি আক্ৰমণ কৰিব বিচাৰে, তেতিয়াহ'লে অতীততো আছিলো, বৰ্তমানতো আছো, অনাগত দিনতো অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে তেনেকুৱা ব্যক্তিৰ ওপৰত আমি জঁপিয়াই পৰিম। আমি ক'ব বিচাৰিছো যে তেখেতে যে যিখিনি বক্তব্য ছ'চিয়েল মিডিয়াত এৰি দিছে, এইটো কিন্তু অতিকৈ পৰিতাপৰ বিষয়। সেইকাৰণে অতি শীঘ্ৰে আইনৰ দ্বাৰা তেখেতক গ্ৰেপ্তাৰ কৰি, তেখেত য'তেই নাথাকক, য'তেই আছে, তাৰ পৰাই তেখেতক প্ৰশাসনে তথা আৰক্ষী প্ৰশাসনে গ্ৰেপ্তাৰ কৰি আনি জেল হাজোতত ৰাখি পেলাই তেখেতক আইনৰ জৰিয়তে উচিত শাস্তি দিবৰ বাবে আমি দাবী জনাইছো। মানে আমাৰ আইনৰ ওপৰত আমাৰ পুৰা বিশ্বাস আছে, আমি সেইকাৰণে এজাহাৰ দিছো। এজাহাৰ ভিত্তিত তেখেতক গ্ৰেপ্তাৰ কৰিব বুলি আমাৰ পুৰা আইনৰ ওপৰত সম্পূৰ্ণ আশা আৰু ভৰসা আছে। আৰু অনাগত দিনত এনেকুৱা বক্তব্য যাতে দিব নোৱাৰে, তাৰ ব্যৱস্থাও আইনে কৰিব বুলি আমাৰ আশা আছে।